Ég bý sem sagt í Njarðvík og ég æfi fótbolta, spila með Breiðablik. Það var svolítið stórt stökk fyrir mig að koma í HÍ fyrst. Maður var svolítið ruglar á byggingunum, en það kemur bara með tímanum og núna líður mig mjög vel í umhverfinu. Ég eignaðist strax vini, ég kynntist þeim bara fyrsta degi og höfum verið saman bara síðan og myndað mjög góðan hóp. Við árgangurinn byggum til chat á Facebook og ef við höfum spurningar eða erum að senda verkefni á milli og svona, þá er gott að geta að leita til þeirra allra. Ég skipuleg mig þannig að ég skipti bara niður vikunni og set fyrir hvað ég þarf að gera á hverjum degi til að klára markmiðið mín. Kennararnir í háskólanum eru mjög góðir í sínu fagi og þeir eru aðgengilegir, hvetja okkur til að senda tölvupóst á ef við erum með spurningar og þeir svara mjög hratt. Atvinnumöguleikar munu aukast mikið eftir námið og eftir að ég hóf námi í Háskóla Íslands hefur tengslanetið aukist til munar. Aðstaðan í háskólanum, hún er mjög góð. Ég og krakkarnir eru mjög duglega að nýta hana og hún er opin langt fram á kvöld. Svo erum við mikið í verklegu, þannig að rannsóknastofan eru mjög góðar.